Pathian zarah nung le dam tein Pathian in khua in khan sak i tuizan ah live sermonnak kan sunzom thei hi Pathian i zaangfahnak a si. Tuiṭum kan sermon thei tawk sermonnak kan neih dingmi ah sual sirnak timi kan thupi kan hmang ding i, cui sual sirnak thupi kan hman dingmi ah a hnuai ah thupi dangdang ka nei ding i, tuiṭum i kan thupi ding bik cu sual sirnak ti a si ding. Cumi sual sirnak timi thupi zan khatnak i ka sim dingmi ah sual sirnak i a kaitu bik Pathian lungawiternak timi kha tuizan ah sisehla, Ca Thianghlim siarnak ka neih dingmi ah Jeremiah 3:12, Luk a tumpi 5:32 ka kha tuizan i kan sim dingmi sisehla, Ca Thianghlim siarnak ka nei ta ding. Jeremiah 3 a fate 12, feh awla hi thu pawl hi saklam ah hung phuang aw. Ra khi sal aw, na dungtolhnak, nang dungtolh hmang Israel Bawipa in a ti. Na parah ka thinhengnak ka thlengter lo ding. Ziangahtile kei cu milai nattu ka si, Bawipa in a ti. Ka thinheng kumkhua lo ding. Nan parah ka thinhengnak ka thlengter lo ding. Na sir awk le nan parah ka thinhengnak ka thlengter lo ding. Cun Thukham Thar ah khan Luk a tumpi 5 a fate 32nak kha, Luk a tumpi 5:32nak, miding fel pawl ko dingah ka ra lo, misual pawl an sual sirter dingah ka ra sawn a si. Thlacamnak ka nei ta ding. Bawipa Pathian, tuizan ah kan nunnak hi nangin in zuah sungah kan ṭong thei lai ah nangin hman in duh i, kan ṭong thei sungah nangin hman zaang in duh. Leitlun caan le a feh zaang tuk, a zamrang tuk. Curuangah kum 70, kum 80 men kan si nawn lo. Tikhu vek men, mero vek men kan si. Culai caan, caan netabik zaangfahnak caan kan um sung i, kan ṭong thei lai ah, kan au thei lai ah, lungte hnak i sunglawi na thisen in na leimi na fale pawl kan au thei sungah hin, kan ṭong thei sungah na thu thluasuah na pekmi kha hmangsal dingah na hmaiah ka lo thlen zomi le na hnen i kan lo thlenmi kha in theihsak i tuizan ah na sal ka din zo hi. Kan hnenah na thu na sunzom ding i ngaitu pawl hnen i damnak, lungawinak le mitvannak, thlarau lam i hnangamnak le na lam i tlukluhnak i an hmansuah theinak dingah na thu lala an hnenah na thluasuah pekmi cu na langter vivonak ding na kut ah hlan in le hi vek i caan ṭha in pekmi parah kan lung a awi tuk. Khrih hmin in na hnenah thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Tuizan i ka sim dingmi kha Pathian lungawiternak, sual sirnak i Pathian lungawiternak timi ka sim ding i, sile sual sirnak i Pathian lungawiternak dingah hin ziangha cumi in a sim duhmi ti le sirawknak, sual sirnak kha a zaten ka ṭong thluh lo le sirawknak ti tlan ka rak la ding i maw? Na rak ngaimi kha harsa lo dingah khan vun sim ta ka duh i, sual sir awknak ah hin ziangha thupitnak ti le himi hi minung in Pathian hnen i kan pannak ding i a ṭul bikmi umsun a si. Ka bet tak hi ding voikhat ten hi ka duh tuk lawmam i, keimah i nun khalah ka duh tuk lawmam i, ka sim dingmi khalah i hiarter i, i cakter i, sirawknak hi minung in Pathian hnen i kan pannak ding i a ṭul bik umsun a si. Sual sirnak thu ka sim ding i zantin, cumi cu kan thupi siseh, a hnuai ah thutlangpi kan neih dingmi ah tuizan ah ka sim dingmi thutlangpi cu sual sirnak hnuai thutlangpi Pathian lungawiternak. Cui sual sirawknak cun minung in Pathian hnen i kan pan dingmi a ṭul bikmi umsun a si ruangah a ṭul tuk, a ṭul bik a si, um sun le si. Cumi te kha tuizan ah ka sim dingmi a si ruangah himi hi ziangha a ṭulnak san ti le a ṭul bik um sun Pathian, minung in Pathian hnen i kan va bennak, kan va pannak, kan tluk luhnak um sun cu sual sirnak a si kha kan theih feng hmai le kan thusimmi i a umzia kan thei thei ding. Culo le ka sim duhmi kha umzia kan thei lo pang ding ti kha hinah vun sim langta ka duh i, hitawkah cumi kan sim dingmi kan feng theinak dingah sual sirawknak hi zo in a rak phut, zo in a rak hmang, zo in a rak fial, zo i hnenah a sim timi kan vun langta ding. Cumi kan lang theinak dingah thukham hlun i Bible semtirnak ihsin Malakhi pawl hnen i sual sirnak a tam lutuk nain pahnih khat te Bible cang lak ka duh i, cun kan simmi kha a fel thei ding. I hitawk i sual sirnak timi i Pathian i a fialmi cu zo pawl a rak fial ti le thukham hlun ah a profet pawl hmangin Pathian in a rak phuang aw. Profet pawl hmangin zo i hnenah a rak phuang ti le a miphun pawl hnenah, cui a miphun cu Israel pawl hnenah a si. Israel pawl hnenah a profet in a rak phuang i, tui kan rak Bible siarmi profet Jeremiah in mipi pawl hmuahhmuah hnenah phuang aw, sim aw, va rel aw a timi cu ra kir sal aw, nang dungtolh hmang Israel, Bawipa in a ti. Na parah ka thinheng kumkhua lo ding, ziangahtile kei cu milai nattu ka si, ka thinheng kumkhua lo ding, Bawipa in a ti. Ra kir sal aw, nang dungtolh hmang. Israel amai miphun kha dung a kir cingcing, a nungmi Pathian a biak reromi kha bia loin thinlung dang a neihsan cingcing. Milem lakah amai duh dan zongah, amai remti dan zongah Pathian kha a pialsan cingcing. Thufim 23:26nak ah, maw ka fapa, na thinlung i pe aw. Pathian hnen i thinlung pek ringring dingmi pe nawn loin, thinlung dang a mertaksan cing, a mersan cingcing ruangah Pathian in ziang a ti? Maw, dung i tolhsanmi kha ra kir sal aw maw Israel a ti. Cui Israel ra kir aw ti Pathian i a sawmnak i a hmanmi cu profet a si. Zo si? Jeremiah. Jeremiah hmangin ra kir aw tiah Israel a miphun kha a lem. Curuangah semtirnak ihsin Thupuan tiang, semtirnak ihsin Malakhi tiang kan zoh si le, profet hmang i a sawmmi hmuahhmuah hi miphun dang an um lo, Gentile an um lo. Zo pawl a sawm ti le kir sal ding i a sawmmi cu a miphun. Khuitawk i ta ziangtin an um, Pathian hnen i ta an tlan, Pathian hnen i ta an thinlung, Pathian hnen i ta an thinlung an vak peng i, Pathian hnen i ta an ṭongkam in, an mit i hmuhmi in, an thinlung in, an ka in, an taksa i an tuahnak in, an duhnak in, milem hmai va kunnak i va um leuhleuh hmang an si ruangah Pathian hnen i ta an tlan i, cumi kha ra kir sal aw tiah Pathian in Israel mi pawl a sawmnak a si. Cumi cu nang dungtolh hmang Israel, ra kir sal aw. Kei Pathian cu lainatnak neitu Pathian ka si. Ka lo lainat ding i na parah sual mawh ka lo phurhter lo ding a si. Ra kir sal aw maw tiah Pathian in a lemnak aw, a sawmnak aw kan hmu. Ziang ruangah cutin a ti? Amai hnen i ngam ringring, um ringring kha um thei nawn loin an tlan, um thei nawn loin an vak, um thei nawn loin an peng, um thei nawn loin dung an tolh, um thei nawn loin anmai saduhthahnak ah an pilral ruangah, aw, cuti vekin um nawn hlah, ka miphun, ka fapa, ka mitfano ra kir aw tiah a sawmnak, profet i a rak sawmnak kan hmu thei. Cuihsin Joel 2 a fate 12nak kan zoh sal ding. Joel, profet Joel in hitin a rak ti. Joel 2 a fate 12. Bawipa in nan thinlung zaten rawl ul in, ṭap in, thinhar in ka hnenah ra kir sal uh. Bawipa in thinhar in, Bawipa in thinhar in, nan zate in rawl ul in, ṭap in, ka hnenah ra kir sal uh," tiah a ti. Bawipa in, "Thinlung zatein rawl ul in, ṭap in, thinhar in ka hnenah ra kir sal uh." Hitawk ih a tel thotho mi cu, "Ra kir sal uh," tiah a ti. Ziangtin Joel in a rak phuang thotho, kir sal dingah a dil rero. Cucu zo in a fial ti le Pathian in profet hmangin kir sal dingah a dil rero, a dil reronak kan hmu. Zo pawl a fial, a miphun pawl, Gentile pawl khanah a fial riai lo. Curuangah Bible in a sim duhmi ziangtiang timi kha kan theih dingah a va thupi lawmmam ve aw ti kha ka sim duh ih. Curuangah Israel mi pawl hnenah, "Ka miphun, ra kir sal aw, na thinlung zatein rawl ul awla cuih tlunah ziang a ti, ṭap aw," a ti. "Ka hnenah ṭap awla ra kir sal aw, riahsiatnak thawn ka hnenah ra kir sal aw," ti hi a dilmi si. Joel 2 a fate 12, a fate 13 a hnuai ziangtin a ngan, "Nan hnipuan si loin nan thinlung kha thlek uh. Bawipa hnenah kir sal uh, anih cun ngilnei a si, lainat thiam a si, thinheng har, zaangfahnak nasa zet nei le thil ṭha lo lakih sir aw ṭheutu a si ruangah nannih Israel mi pawl ra kir sal zaang uh. Nan kir tikah khan maw nan hnipuan men hi thlek lawn hlah uh, nan thinlung kha tiral thluh seh, tlek thluh seh, ṭhiatbal in um thluh sehla, nan thinlung ah khan zohman caambang nawn lo sehla, nan thinlung kha keimah in lo uk sehla, na kut kha lo uk sehla, na ke ihsin na lu tiang keimah in lo uk sehla, cumi lo uk theinak dingah na thinlung kha khekhuai thluh aw." Hnipuan Judah pawl an dan le an phunglam dan rengreng ah hin an thinheng le hnipuan thlek hmang an si. Nang le kei kan thin a heng le ziang lehlam kan hman, hrekkhat cu tohkham tla an sit pet vuvo ṭheu ih, hrekkhat cu an thin a heng le thlalang tla an ti kuai he he ṭheu ih, thaizing ah zoh awk ṭha lawn, kei culam cu um hrih seh. Israel pawl an thinheng le puan an bot thlek ih, an hnipuan kha an thlek ih, curuangah maw Israel, Israel hin puan ngai nan si. Curuangah Laimi pawl le hrekkhat in ziang an ti ti le, "Kannih cu Israel miphun kan si, Israel hnam hlo kan si," an rak ti ngai kha. Cumi ca dang an va um hrih sehla, Israel pawl, nannih nan puan nan tai nan ven vek bang khan khai nan puan lala kha thlek, nan thinheng le nan thlek. Tu cu nanmai thinhengnak si lo, nan sual kha thei aw uhla, ka hnenah ra kir aw uh. Curuangah nan puan menmen thlek lo in nan thinlung kha thlek bal thluh aw uhla, ka hnenah ra kir aw uh. Ezekiel 36, a fate 26, 27, 28 ah thinlung thar ka lo pe ding ih, thinlung thar ka lo pe, thlarau thar ka lo pe ding a timi a famkim theinak dingah Israel pawl a phutnak a si. Ziang ruah ti le an thinlung kha thil dang lawnglawng a ruat. Thil dang lawnglawng a ruat. Ziang an ruahmi? Pathian si lo, a dang kha an ruat famte. Pathian si lo, a dang an ruah ruangah an thinlung an ruahnak mi kha ruat nawn lo, tiral thluh, zam thluh in Pathian lawng in uk seh. Pathian lawng in lalnak co seh. Pathian lawng in uk khumkhua seh. Pathian lawng in control seh. Vanlam dawr in feh seh Israel hi. Ziang ruangah zan khalah meisa in ka lo hruai si lo maw? Sun khalah mero in ka lo hruai si lo maw? Cui ka lo hruainak ka mitfano nang kha na thinlung i pe aw maw? Na thinlung ah midang in lo uk hlah seh maw? Hlawhhlang in lo uk hlah seh, Egypt in lo uk hlah seh, midang in lo uk hlah seh, keimah lawng in lo uk ka duh aw khaw, keimah thawn kan leng tlang ke, ziang thawn a rak tahṭhim, ziang vek a si ti le, Eden dum sungah zanlam titin, zanlam tlai ni nem tinten Pathian cu Adam le Evi a leng ṭheu. Cui a len ṭheu vekin Pathian hin Israel pawl leng, amah in uk, amah in control, amah in thu nei, amah in zirh, amai ṭha timi lawng ṭha, amai sia timi lawng sia, amai duhmi lawng duhter dingah Pathian in a zaangfah ih a kawh le a zirh rero mi hi a si ruangah na thinlung kha maw thlek thluh awla ka hnenah ra aw maw, keimah in ka lo hngak a si, tiah profet hmangin Israel pawl kha a ko rero. Jeremiah tumpi 4 a fate 1. Tawkhat Joel a si. Jeremiah 4 a fate 1. Maw Israel, na kir sal duh ahcun ka hnenah ra kir sal aw. Kir sal na duh ahcun maw, keimah ih hnenah ra kir aw. A dangah kirnak a um a si ding. A dangah tlannak vivo um a si ding. Cuvek ah tlan a hlah maw, keimah ih hnenah ra kir aw maw. Cuih na ra kir a si le a ni damnak, a zarh ih damnak, a thla ih damnak, a kum ih damnak neitu Pathian cun Israel kha a tidam hiahhiah ding. Tikha karlak ah a si maw? Tikha an in hman ih, tikha an in hman ih in thei lo cu tumthing 70 lai hnuai ah tihna 12 lai lakah a riahter detdet ih minung 6,000 lengkai cu. Si lo maw? Hmin siar theih mipa lawnglawng. Bible commentary hrekkhat cun 20,000 in 25,000 karlak an si ding a ti. Cuvek karlak ih ummi mipi pawl cu tidai do kerh kotu Pathian cun na ra kir a si le maw? Midang hnenah kir hlah, ka hnenah ra kir aw a ti. Curuangah sual sirnak ih pantlak um sunmi cu thil dangah um lo, Bawipa Pathian hnen lawngah a si ti kha kan thupi hmangah lut sal ka duh ih, Isaiah 2 a fate 22 ah, Maw Israel, hnar ih ummi, hnar ih thaw a thaw theimi minung na rin kha bansan awla ka hnenah ra kir aw, keimah lawng hi i rinsan thlang aw, ka hnenah ra kir thlang aw, tiah a ti. Curuangah rinsan ding kha rak tam lutuk tinak a si cu. Cucu profet pawl hmang ih a rak phuansuahnak sisehla, Jeremiah 33 a fate 26, hite lawng ka vun siar ding, thukham hlun san ih ta kha. Abraham, Isaac, Jacob cithlah pawl cu ka lainatnak ka nei ding. An saltannak in ka kirter sal ding. Pathian in ka kha Israel miphun pawl kha kirter salnak dingah a tiamkam. Cuih a kirter salnak ding cu Bawipa ih anmah ih dam lai ah Israel pawl kum 1000 uknak ah Bawipa an hlam lai ding, cumi cu thil dangpi in va um sehla, tuizan ah Israel pawl kir ding ih duhsaktu cu Bawipa an kir a si le an in a rak tidam ding. Cumi cu profet hmangin thukham hlun ah a rak phuan reromi pawl kan hmuh theimi pawl an si. Cun a pahnihnak ah hin a hnuai ah vun sim sal ka duhmi cu ziang ka sim duh ti le, tu cu thukham hlun kan thei, thukham thar ah kan lut pei. Thukham thar ih kir ding ih Pathian ih tumtahmi pawl zo pawl an si ti le, thukham thar ah cun tuisun ni ih a kawhhran hmaisa ka sim ta ding. A kawhhran ih ummi mi piangthar, mi piangthar a si nain thlarau lamah nitin kan thinlung kan pe thei nawn lo. Tulai tla cun smartphone lawnglawng a lar thlang. Leitlun mit ih caknak, taksa ih hiarnak a tam tuk. Kan hnai kan theihmi, kan mit ih kan hmuhmi, kan thinlung ih kan sikku zinmi. Cuih sin kan va ton ringringmi taksa hiarnak thil phunphun a tam tuk. Cuvekmi cu a dang va um hrih sehla, kawhhran hnenah ziang rak ti ti le, Thupuan a tumpi 2 a fate 5. Thupuan a tumpi 2 a fate 5, khuitawk zawn ah ka tlu ti mang sal aw, kawhhran hnenah. Khuitawk zawn ah ka tlu ti mang sal awla sir aw. Na hnaṭuan hmaisa bik kha ṭuan hmaisa ta aw, Efesa kawhhran hnenah. Thupuan 2 a fate 5. Khuitawk zawn ah ka tlu ti mang sal awla sir aw. Na hnaṭuan hmaisa bik pawl kha ṭuan hmaisa ta aw. Ka duhmi cu kawhhran hnenah ziang a ti, sir aw. Tuihsun ih a thisen ih a leimi a kawhhran, Satan ruhkulh hauhruang khal ih a ngam lomi a kawhhran, mi piangthar umkhawmmi nang le kei teh tuihsun ah Israel pawl Bawipa in kir ding a sawm vekin nang le kei teh tuihsun ah in sawm ve maw? Sawm ve e. Cu si le nang le kei teh kirnak ding kan nei maw? Nei e. Vak lanta uh hlah sih. Leng lanta hlah uh sih. Bawipa Pathian in kir dingah in sawm. Bawipa Pathian a hnenah tlung sal dingah in sawm. Cuih in sawmmi cu tuizan ah thupi ka duhmi a si ruangah sual sirnak timi kan simmi hnuai ah sual sirnak ding a um sun bikmi cu Pathian hnen lawngah a si. Unau, hrekkhat cu himi tiang an thlen ban lo ruangah, hrekkhat cu an piangthar himi tiang an thlen ban lo ruangah, mah le mah thah awk duhnak, mah le mah beidong ih vak hloh duhnak, mah le mah Pathian khal be duh nawn lo ih leitlun sakhuanak si lo khal ih luh vivonak tiangah thinlung feh peknak ah, ruahnak peknak ah, a ziangkim tuahnak ih peknak tiangah an caan an hmanmi kha si. A va poi lawmmam ve. Aw, Remcan len kan ram ih boruak tla a ṭhat vivo ih, line tla kan nei asile sim bet vivo ka duh lai nasa. Cumi pawl ah ruangah tuihsan ah Israel mi pawl kir ding ih a sawm, a miphun pawl a hnenah a kir asile, a ni, a zarh, a thla, a kum, a caan tiangin damnak pek a tum. Kum 1000 uknak tiangah damnak pek a tum. Unau, cubangtukin a kawhhran thisen a neimi nang le kei khal kha tuihsun ah nikhat ah voiziat kir kan ṭul pei, kar khat ah voiziat kir, thla khat ah voiziat, kum khat ah voiziat kir kan ṭul pei. Unau, minute hman ah khan kir kan ṭul a si lo maw? Kir kan ṭul lai fangah khan nuar nawn aw hlah ti kha tuihsan ah kan sawm awk duhmi siseh. Cuih na nuar lonak ding, na kirnak ding ka kirnak um sunmi cu Pathian hnen lawngah a si. Pathian in sunglawi sin seh. Cuih Pathian hnen lawng ih kirnak hi damnak um sun a si ruangah ka sim ding hin ka tha a hiar ih kan thlacammi khal a si ruangah nuam ka ti zetmi siseh. Unau, Pathian hnen lawngah kirnak a um. A dangah kirnak um lo. A dang ih kir ding asile bei a dong. A dang ih kir ding asile ṭahnak. A dang ih kir ding asile, ai, ka nu le ka pa, ka u ka nau khal hmu nawn lo ding, a poi nawn lo aw. Voikhat cu motor ri ngaingai minung pakhat a um ih, motor ri ngaingai minung pakhat a um ih, cuih motor ri ngaingai in ziang a ti ti le, e khai, motor ka ri tuk aw. A hnuai ah in thla lawlaw la, a kia hin in rial bek thluh men seh a ti. Ziang ruah ti le, motor rit a har tuk, chih a hril sawn. A har tuk ruangah Pathian fa si zo cingin Bible kan siar thei nawn lonak caan a um maw? Bible kan siar paih nawn lo a um maw? Pathian fa si cang, fa piantharnak, cumi pa ih zirnak ruang ihsin khinah 85 ah, 90 ah, asilole kum 2000 ah ka rak piangthar zo nain tiin Bible siar paih nawn lo ih na um caan a um maw? A tam tla si men thei. Ni ziangzat, thla ziangzat, zarh ziangzat a rei zo. A rak rei tla si men thei. Khawm ding, pastor pa ih khawm ding ti in sawm rero ih biakinn feh thei nawn lo na um caan a um maw? Hla vun sak zik khal ih mizan ih to a zo, mizan ih to a cia bang ih biakinn sung thlen khal ih me hmeu hmeu, hmur ban can, hmur ban can hawi hlio hlio. Thuthang ṭha simtu nazi pakhat thu a sim khal ih a met ih met riai riai ringring, sumbuh hrang kil vek. Cuvek na um maw? Um a theih tuk famte. Cuvek caan a thlen a thei maw? Thei tuk e. Curuangah ho khaw, himi te hi tuiṭum ah sawm awk ka duh bikmi a si cu, sual sirnak ding ih um sun Pathian hnen lawngah, cuih Pathian hnen lawng ih umnak cun kan rundamnak hi kan lungawinak kha, rundamnak ka theih ka lungawi cu aw, ka va lungawi em ve aw. Rundamnak thu ka theih in ka lung a awi tuk e. Khuitawk na feh ding ti sehla van ah. Na piantharnak khui a si, khuitawk na piangthar maw ti piangthar. Na zianghai piangthar in ti. Kei ka zianghman piangthar lo ka ti. Cucu na piangthar lo a si cu anmah in piangthar ding le ding lo kha in tat hmatsak. Zokhua pawl in si maw? Cule, cuti in tat hmatsak tlunah khuitawk a si na piangthar in vun ti. An in thusutmi kha anmah awknak dingah Pathian in khuanzi ṭha tak i pek hi si e. Keimah ka thar lo, ka tharnak cu Khrih a thawhsalnak ah nun thar in ka thosal ve ti ka vun let puppi cu a va nuam ve. Keimah ih par ih phurrit hmuahhmuah a zate in a zaang thluh. I suttu hmuahhmuah cuti si awk an ti, ti ngaihnak ding an thei lo, an tlung thluh. Khai ka pianthar ih ka lungawi kha aw. Khai ka pianthar ih ka lungawi kha. Ka pianthar ih ka cah kha. Ka pianthar ih zanvar thlacam dingah hin ziangtik caan ah khua vang. Rawl ul kha ziangtik caan ah rawl a ul. Ziangdah khawm caan ah zing 4 ah tho ding, zing 4 ah. Tu ahcun zing 5 ih tho ding ti sehla zing 5 kan tho thei maw? Cuvekin thu na rak kiang tiamkam ve maw? Cuvek lai caan kha na nei ve maw ti kha unau tuizan ah Thuthang ṭha in ka lo sut duh. Cuvek ciah cu si, Efesa kawhhran pawl hnenah ca rak kuatmi kha, Efesa kawhhran hnenah Thupuan 2 a pate 5 khuitawk zawn ah ka tlu ti mang sal aw, man ding kan nei ti aw. Khuitawk zawn ah ka tlu ti kha vun mang riangro awla, vun mang sal awla, vun thei sal awla, thu na rak kam zomi Baibal na siar ih lungawinak kha tuah cun a hlo si lo sawm. Ka kha rundamnak cu hlo si cuang hlah kho. Asinain Bawipa ih hnen ih kir dingah nangmah a ṭulmi a um, cumi ciah si sim kan tummi cu tuiṭum cu. Curuangah tuizan ah mang sal awla, ziang a ti, khuitawk zawn ah ka tlu ti mang sal awla, sir awla, na hnaṭuan hmaisa bik pawl kha ṭuan hmaisa ta aw. Ka va duh lawmmam ve aw. Hitawkah na hnaṭuanmi ṭuan hmaisa aw ti meisel a poi lo nain, ṭuan mei ding a si nain, ṭuan cing khal ih sir aw lo a um theih ruangah sir aw ti ṭongkam kha Bawipa ih a betnak, a simnak a si. Ṭuan hrut hro, ei hrut hro Lai ṭong ahcun kan nei, a va ṭha ve hi vek thufim tla. Sinain Lai dan ahcun ṭuan hrut hro, taksa dan ahcun ṭuan hrut hro, ei hrut hro, ṭuan diammam, ei diammam a va hman ve. Sinain thlarau lam ahcun ṭuan hrut hro a theih ve nain taksa a si. Thlarau lam ahcun thlaraunak a ṭul lai ruangah thlarau lam ih ṭuan hrut hronak dingah sir aw ta aw. Na ṭuan hrut hro thei nawn lo le sir awk ding na nei ve tinak a si. A fiang thei maw ka thei lo. A fiang dingah ka ngai. Pathian in a lo sunzom sak vivo ding, in sunzom sak vivo ding ih ṭuan hrut hro a theih nain tisa dan a suak thei. Tisa dan lang miah loin ṭuan hrut hro si thlarau dan in thih tiang kan ṭuan thei lai. Hallelujah! Cumi nak dingah si tuiṭum ah hi thupi hi hman sim rel ka duhmi cu. Asile hi thu thawn tuizan cu hitihin kan sim ding ih, hi thu ah Luka tumpi 5 fate 32nak ah miding fel pawl ko dingah ka ra lo, misual pawl an sual sirter dingah ka ra sawn a si. Unau, sual lutuk in na theih caan a tam maw? Tling lo lutuk in na theih awk caan a tam maw? A tam zet ding. Piangthar lo pawl khal tuisun ah Bawipa in in ko. Mi piangthar pawl khal Bawipa in, Bawipa ih lak ih tlulut thei nawn lo, Bawipa ih hnen ih cak thei nawn lo, Bawipa ih hnen ih tlan thei nawn lo, Bawipa ih hnen ih Baibal siar thaw thei nawn lo kan si a si le, thawt theinak ding um sun cu Bawipa ih hnen ih kir lawng a si ruangah mi fel pawl ko dingah ka ra lo, misual pawl sual sir aw dingah ka ra sawn a ti ruangah unau, sual sir in Bawipa ih hnenah kir aw ve aw. Piangthar lo na si le, ziangha na ṭulsammi, ziangha Bawipa Thlarau Thianghlim na rak ti riahsiatmi a um maw? Piangthar lo in a umnak kha thei awla Bawipa hnenah, sersiamtu hnenah kir sal aw. Rundamnak Thuthang ṭha ah rak lut sal aw, rak ngai ve aw. Ti kha hinah hin vun sim ka duh ih, tuizan ah hi thu thawi pehpar aw in vun bet hrih ka duhmi cu, hrekkhat company an um ih, hrekkhat NGO hnaṭuanmi an um ih, NGO hnaṭuantu hrekkhat cun ziang an ti ti le, cawngiasa an tar ih, sawmnak ca an tarmi ah phun 10 ong, BA ong, English a ṭong thiam ding, typing a thiam ding, asilole computer cumi a thiam ding, cumi level 3 a ong ding, level 4 a ong ding, asilole manager ah cumi a ṭuan thiam ding, sawmnak ca tampi an ngan. Sawmnak ca tampi an ngan ih, asinain hrekkhat cu an zoh ih, cui company le cui NGO ih sawmnak ca an zoh, an nganmi cu an va zoh sal tikah, ziangtin, aw, minung kan khat thluh zo, minung a khat thluh zo, minung kan khah thluh zo ruangah khawsa kan tuah nawn lo. Ka kha a hlunpi a si. Aye, keimai ta ka rak siau ve ka duh nan si kan ti rero khalle, NGO company pi cun a duh le khar sal. A duhmi a hmuh cun a khar mei. Unau, na thiam zet nan na tling riai lo company ah. Sinain na beidong a hlah. Company pi cun a duhduh mifim mithiam kha a ko in a la thei. Kanmah hnak ih ṭha ṭha a hmuh cun khawsa kha a phiat mei, a bot thla mei, Khawsa ka ṭul nawn lo a ti mei. Kanmah hnak ih ṭha ṭha mi thiam thiam a hmuh ka cun company cu a lung a awi tuk. Company siseh kan tling lo ti aw. Sinain unau, na thinphang hlah. Tlin theinak kan nei lai. Mi thiam thiam Bawipa ih hnenih an kir khalah, sorry, mi thiam thiam Bawipa ih hnenih an kir ih ngaidamnak an ton lo lai caan khalah nang le kei cun thinlung kekkuai thawi Bawipa ih hnenih kan kir ve tein anih cun ziangtik khalah ngaidam in tum ringring. Pathian min sunglawi sin seh. Cui ngaidamnak ah cun mi zo vek a ti lo, mi thiam thiam a ti lo, a kirmi hmuahhmuah Bawipa ih ṭaang ah damtakin an tlulut thei sal. Hallelujah! Cumi cu thei awla damtakin na tlulut kei. Pathian hnen lawngah na ti ding. Pathian hnen lawngah na ti ding. Cui Pathian hnen lawng cun na thinlung ah hnangamnak a lo zirh thar sal ding. Rundamnak in na lungawi vek ciah in tuizan ah na rak lungawi ding. Rundamnak vek, rundamnak hnangamnak na nei, na ral ṭhat vek ciah in tuizan ah na ral a ṭha ding, na lung a awi ding, na cak sal ding. Cucun tlan zuam awknak ah kan tlan tlang thei sal ding. Tulai Covid ruangah na in na um maw? Omicron ruangah na in buai in na um ve maw? Um hman sehla, Bawipa ih hnenih kir salnak cun Omicron Covid nak cun nak ih cak sawn in tulai ah ziang an ti ti le Omicron Covid cu thli hnakin a cak an ti. Pakhat pa na rel ciamco ih ka zum lo lutuk ih uihli hnakin a pet a rang deuh a ti. A khai aw, cu kel tete. An khua ih uihli cu cak zet a si kei cu ṭungṭawn. Cumi hnak ih cak sawn cu Omicron a si a ti. Cumi hnak ih cak sawn cu mi zo vek Bawipa ih hnenih kir ngaidamnak hi a cak bik. Pathian min sunglawi sin seh. Cumi kan neih ruangah unau, sual sirnak ih a tawhkaitu cu Pathian hnen lawngah a si. A va diriam thlak ve aw. Unau tuizan ah midang zawi hnen hmanah kir tum nawn hlah. Bawipa ih hnen lawngah company cun tawk an ti. Mi thiam an hmuh cun thiam lo tla cu an duh lamlam lo. Company pakhat ah kan nau le an phi ve. Nannih teh ziang nan thiam ti. San lam ah cun kan tling tla si men thei. Computer ti. Ai level 1, 2 tiang cu ka kai, ka rak ngan thei, ṭawk ṭawk in ngan thei. Saya pan ziang lo ti, a ṭha in ti a ti. Asinain result a hung suak cu a sir khal an tel ban riai lo. Thiam ṭawk ṭawk nak ih thiam zoh zoh an um lai. Thiam ṭawk ṭawk cu tlin ngaihnak um lo company ah. Bawipa hnenah cun mi zo ko, mi zo hmuahhmuah, mi zo vek, a kir duh hmuahhmuah kan tlem thluh. A tam tuk ti a um lo. Mi hmuahhmuah sersiamtu Pathian a si. Amen. Mi hmuahhmuah lainattu Bawipa a si. Israel pawl a miphun rak kotu Bawipa a si. Tuihsun ih thisen ih leimi nang le kei khal in kotu Bawipa a si. A kawhhran khal, a kawhhran member zate khal a sir aw ih Bawipa ih thinlung, van ih ta thinlung ko thlai leitlun ah Bawipa ih memawinak phuangdarh, zemdarh, simdarh dingah Bawipa in in duh ve ho khaw. Ti hi tuizan ah thei aw. Piangthar lo na um asile, zamrang in ziang ha ka ṭulmi ti rak hawl zaang aw. Bawipa in a lo ngaidam thei ve. Mi piangthar kan si asile, a dang ah tla nawn hlah. Bawipa ih hnen lawngah a ni, a thla, a kum, a caan ziang vek khal ih ngaidamnak tling a um ti kha tuizan ah Pathian hnen lawngah lungawinak famkim a um. Sual sirnak cu Pathian lungawiternak hrampi bik a si. Cui Pathian lungawinak kan hmuh ve tein a mithmai kan hmu ding, a thinlung in zem ding, a hnen ih tidai thianghlim, Thlarau Thianghlim, Pathian thutak vek cun kan nunnak ah kholh ṭulmi in kholh fai ding ih thianghlim takin a rawngbawlnak kan tlan ding. Kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen.